Nah, di rumah. Berantem bang. Sekali pagi kayak adik orang itu. Apa? Tadi udah gini kepalanya bang. Tadi bapak. Udah kita angkat lah bro. Bilang sama dia, begini, kau berani mau perempuan kau. Ini bang mau berani. Ini bang kau berani. Betul itu. Panas. Kau bang kau juga berani. Kau berani mau perempuan kau. Dia mana terus panas. Sudah itu besar, ini sudah lebih. Saya tak bisa bilang lebih. Tahu lah.